Hello babsong Narwk Joto na lamsogo Sanai kokborok YouTube channel o lai thangnai recent video ang kaisa video upload khaimani tongo Baba Garia Twrwk Twrwk Komor thangna naigui tongkha hinui. O video no nugui ang wansogui mania amsik borok gobang roni bokha kosto nangan hinui. Phadingke babsong abono no ang tini clear khaina hinui phaimani je Baba Garia Twrwk Twrwk Komor thangna naigui tongkha hinui je ang okogno samani bomo haina harmung bai ang okogno samani. O video no goi kebangma borok rokni jani ja wansok mungbai baksaba o video no chajaka baksaba o video no chajakya ngei musuk sei gada nung kristansi haini bagai nung Baba Garia ni bagai hamya sawi tongo baksaba nung manjakhan kele dot rokni chabaikha baksaba call khai kutuk horbaikha baksa je chajaknai rohunke call khai kathar like rangni bagai sahorbaikha baksaba address rohorbaikha borok jagao kathar like rang mannai baksaba ani bagai belaikino nangkukmani jorano rogoi videos namai ani je sengmung tongmani aboni kok phirok robaikha. Bayapsong chini tiprasani Joto ni sai Mwtai kotorkuk Baba Garia ni sinimung Twrwk Twrwk Komor thangna naigui tongkha tamoni bagai Twrwk Sanai kokborok Judduk hayui si kamyakni sei naimani bo nu biya gnang bo ke biak kri khai besi biak kri nyongke asuk sono ba top sangpha bolongo khu khaithani Mwtai mamani ke si samalia hai kenan ko to mai hitesi Mwtai first Baba Garia no mangrane top sangpha hisikna siba hake ba Garia ba kemai tangnai ba pai ulang thani ko gorwa ke pani ta Garia gorwa ke pani nai abono babsong amsik kebangma khadui comment khainaroni bisingo koekta question tei je chajagei comment khainaroni bisingo bo koekta question pick khlaina kha ang o tinini video go o comment ni kok phirongmani bising tino ang tinini video o clear khainai kha khayo Narwk Joto no buji mannai hinai phadingke babsong chung puila chini takhuk je comment khlaimani aboni kok phirongmani bising tino tinini o video no chengasinai takhuk khoroksa comment khlaikha ang keboni bumungno sanani thangya obahai comment kebangma borok khlaijak aboni bagai bo sakha nung kristansi haini bagai nung Baba Garia ni bagai haya sawi tongo hnai khnadi takhuk ang o video srai keno sawi rojak ang kristania ang Baba Garia ni bisasi hnai ang o question no sinani bagai no 2 bosor romoi ganta ngei naikha ebake moyal ni rang khangei naikha o clip engkha ang ani recent video samani hingke tabok Narwk sasidi nirok jibono Kristan rok no Hoda moyal rok rang khangmani rok ide khnakha tobo nini ogo gi ojo nlia tamoni bagai ang Baba Garia ni bagai hamya sagai tongo hinai nung wansonga bagai phadi hingke aboni kok phirong bunono roi rowanung ang khoroksa Baba Garia ni bwsa ngei Baba Garia no hamjagei Baba Garia ni sinimung Baba Garia ni laiboma Baba Garia ni story hindi Baba Garia ni sirisiti no teibu kusugo kalathung teibu bini khunjo soglathung teibu bai Baba Garia no sinilangthung hnei boi SWNAM hnei samani aro jagawa ani tam sayang khana ang jomatia tei deborma kok bai videos namani obodi ani sayang kha haya hinke ba jung daily phrengi mania phano shonibar robbar kaisa phano Baba Garia mission no Baba Garia ni kokmarok no sawi khnardi eba phrendi hinmani de ani sayang khana khanadi takhuk nung khoroksa Baba Garia no hamjagei Baba Garia ni bwsa hnei gosiwi tongphano o tei khoroksa borok Baba Garia no hamjagei Baba Garia ni sinimung no teibu kujugo karonani bagai boi SWNAM di hinmano nung chajaglia engkhan khe nung Baba Garia ni bwsayable bayapsong chini tei kaisa belike no comment kebangkuk phaijak hnei mano abo engkha nung Baba Garia bahaike Twrwk Twrwk Komor thangnai hnei saiman chini Baba Garia jibono phano Komor thangya khanadi bayapsong chini Baba Garia Twrwk Twrwk Komor thangnai hnei angje o kokno samani abo chini Baba Garia no kebo palailia ngi thangsinai eba chini Baba Garia no kebo hamjani kre ngi thangsinai eba chini Baba Garia no kebo sinilia ngi thangsinai achomsa obahai hnei ang samaniya angje samani hingkangkhe obahai si je chung Baba Garia no sinimani chung je Baba Garia no nukmani eba chung je Baba Garia no tabok palaigi tongmani o kokrokno chung boi rogo kahamke suigi naraglia eba jekono audiobook platform rogo chung upload khlairlia hingkangkhe chini Baba Garia Twrwk Twrwk Komor thangnai hnei samani se aro jagao chini Baba Garia no chung hothatsa palailia hnei samaniya chung Baba Garia no palaigi to tongnai thikno phiaba chung je Baba Garia no sinigei phaimani a kokrokno kedekmani poriwo hinke Joto no pogui thangbani hnei ang o kokno samani se a Baba Garia no to palainai no tobo kwbangma kokrok chung muito pogui thangnai hnei samani se
tabok baksa borok obahai be tongnai ko ano je chajak yak nai rok ta borok obahai klai comment khlainai ko ano chaya SWNAM ni bagui nung baba gore ni bagui temasi baba gore ni bagui kwbangma borok sinai tongko nung baba gore ni bagui mungsa siang ke chupke tongdirok hin kwbangma borok comment khainai ko borok no ba ang sawi rwanu jeng je tabok jora tei baba gore no siniwi tongmani oborok le jeng bahai ke siniwi tongba kerang kothmani bising tei kerang kothmang sauna buido sanita khoroksa borok baba gore ni kothmano tei tei khoroksa no saka bobo haino hai tei khoroksa no saka tei khoroksa bo tei khoroksa no saka obo hai kene jeng kerang kothmani bising tei no baba gore ni sinimung no jeng tabok jora tei palai lei tongmani kaham krung kheno nana kerang kothmang khanai rete khanana musung tongkha kerang kothmang khanana oh Narwk khanana oh acha phiaba tabokni generation nung noklao pal khlai ran thairok bolaiui tal kipirni jorao kerang kothma salaimani rok khede khnaka baba gore ni simiya bura bai buri phanongka mayung kupuni phanongka selesani phanongka khumpuni phanongka komlapotini phanongka yamrok sani kerang kothma phanongka je kono kerang kothma rok no norok tabokni generation no salaimani rok khede khnaka eba nudu nukha nugli yangnai tabokni borok rok tv sinailia boroni kerang kothma rok khna sinai haini bagino jeng je chini baba gore ni sinimungno boi rogo suginargna nango tei aroni bisingo bo tabok to boi porenai rok kom ungui thangkha future tei bisi kri ungui thanai boi porenai rok aboni bagai jeng audio book platform rogo baba gore ni kerang kothma rono jeng sawi rwnani nango eba upload khlai rwna nango hnoi ang o kokno samani se tei kaisa kok o video no chajaknai rokni bisingo bo bujilaimani kisisa pherlaimung bu tongkho borok sawo nung amsingno baba gore ni bagai sinani muchugui tongkhan ke jeng bai phai malai phaidi hinai comment khai sanai rok tongo call khai sahornai rok tongo whatsapp tei sahornai rok tongo tei whatsapp tei aro jaga o thangai malai di hinai address hornai rok tongo tei videos namai video ni bising tei jeng bai phai malai phaidi eba kathar like rang boi pore di hinai sahornai rok tongkho phiaba ang norok no kuno chaile saya norok bo kaham no saka haifano jeng kisisa aro jaga o bujilaimani pherlaimani se ang o video no snamani ingkha ang saichung baba gore ni bagai sinai hinai wansogoi ang o video no snamania jeng joto no baba gore ni bagai silainai hinai wansogoi o video no snamani se joto jagao nung baba gore ni boy available khlai di hinai koyek din sekango ang chini baba gore ni boy kathar like rang abono made manno hinai chini gana ni library udoi borot thangka phiaba a jagao kathar like rang boy kesikrei aboni bagai se ang sawo joto jagao available khlai di hinai jeng jotoni yago kaisa kaisa khlaigai o kathar like rang boyno rewi manlaya phano para o kaisa le jeng rwnani chuklaio tabok joto parani chokdiri ni o kaisa kaisa panchani o kaisa kaisa tabok tawano tongnai rokni bagai hinkang khe library o jeng rewi manlaigo je personal khlai pornani muchugui tongnai rokni bagai hinkang jeng o boyno phalai manlaigo tam jeng goria melarago baba gore ni mung bai je calendar snamjak abono jeng phalai tonglaigo kathar like rang boyno ke jeng phalai mania deba bayap song chini last comment engkha o kokno teibo bai kwbangma borok comment khlaijak nungba o video no snamani kaisa dormo bai tei kaisa dormo no tei walai rna bagui se o video no snamani klagi tongkhablai hinai aboni kok phirong ba ang kisisa rnani muchugo kebo chaya ta wansokdi ani wansok mungkhe obahaisi nung thikno nini dormo no nung doro makhena hamjak di kuno problem krei haifano bini dormo no nung nini dormo no hamjak masuk hamjagui mania phano kisisa respect rna phano srungdi nung nini dormo no hamjak masuk bini dormo no hamjagui mania phano at least bini dormo no hamya tasadi ta bengai di insult ta khaidi nung bini dormo no respect rkhain kese bui nini dormo no respect rnai o kokrok ani kokya obo jomati hoda bai kringjak baba gore ni koksi ker kathar kubui kerei tongdi kathar ungnai kathar ungkese kubui ungnai kusu kupa okra chakra bai bahai ke kok sanai srungdi nung buino sukang respect rkhan kese buino no respect rnai buini thaniwa hamjakma nanai hinkan ke buino nung sukang hamjakma rnani nangnai thik ani wansok mungbo obo haino ang khoroksa baba gore ni bisangui ang baba gore no hamjak phano ang kaitoni bagi sinani muchungma bagino ang bible poreo abo ikene khoroksa takukna ang comment khlaimani nukha bobo khoroksa christian no bo kaitono surinai borok tobo bo baba gore ni bagi sinani muchugo hnei comment khlaio abo hai wansok mung nini thani o bungkhan ke kebo phanang kaisa dormo bai te kaisa dormo no tei walai nei krei ingnai tobo ang oro jagao kisisa line cross khainai no mention khainani muchugo comment no tma suijak nuk norok kam khnai di deborma nung tma si ker kathar kubui tamo saide man johor jomatia nung boro jaga hakoro hawi tongkana jomatia roni thanio simide baba goria tong deborma roni thanio ke krida do thikno romuina di kripa nongkana tobo baba goria ni bai kok saimani haida
Obahai borok rok kabang mana tongo mati jomatia po tati kati chati kabang mana tongo obahai borok rok je phajaga on thangde bunya hamiano sanai borok ni bagi tabok joratei bithi SWNAM jagya ko o musok sei gada nung borok jaga tong nung angbai ma jagra di tokthar paijane buthar paijane nung sanai rok no to ha bat chiroi rok radi bayap song ang tei kono sanani thanglia obona ani jikon sasa wan chokmung bai ang obidino SWNAM mani chini je kathar like rang boy sujak tongmani aboni tebo kabangma copy SWNAM jaga jaga o baktheng je muchuk nairon thani o sogui manna angtheng joto no chini baba gori ni bagai sinani angtheng ang aro jaga o te part 3 part 4 hnei video SWNAM nani digi thanglia nung ani video no chajagya ngai tongkhan ke an nakari ready te musuk sei hinya karei bo jaga o chajagya ngai tong abono comment khai sakan ke belaikan chanai phading ke babsong tinen video go amsikne palisnai khaklayo ang tamno tei o video no SWNAM mani norok joto no clear angkana hnei phading ke babsong next video daktino mala lefinai Joy Baba Garia Jogot ni no phang ma phai kha sangsar no sunani Bagwi sal tal no le dingla suri kutung kukhrang pohor no robe jogot ni no phang ma phai kha sangsar no sunani Bagwi